sigue que te quede. firma el exjugador del Celta y de otros equipos, Eduardo Berizzo. El Celta sale con Sergio Álvarez en el banco. Lateral derecho Romario, pareja de centrales entre Gustavo Carvajal y Konsa. La banda izquierda, el lateral va, que va a dejar Rafinha y luego por Josué y Alex López más arriba, Orellana, Larrivey, el silencio. Fallecieron durante la pasada temporada. Pues que obviamente, Simeone quiere aprovechar lo que demostró el equipo, sobre todo en ataque, obviamente el nivel del Pireo y con la entrada de Álvarez, Iván y Rodrigo. El dominio de la situación con un mano en profundidad que y en el caso del Celta, la baja de Fernández, pero Yo meto 10 contra 100 a que gana 2300. Si gana, gano 100 y si pierde, pierdo 10. ¿Quién apuesta? ¿Quién está tirando ahora? Ey, oye, Leti, sí. ¿Contra quién juega? Contra Lagar y pierde 3-0 con Lagar. Si gana Dumitrescu, te doy 10 euros. Si pierde, claro, si pierde, te doy 10 euros. Si gana, me das 100. ¿Qué falló el último? La verdad que hay que colocarse. Hay que colocarse. Mira, palmaste 10 euros. Sí, sí, lo vamos a escuchar. Pero ¿por qué no lo aportaste? Una apuesta, te da una llamada, le mando un WhatsApp al Dumi, 50, 50, y te digo, y esa apuesta ya dura toda la vida, ¿eh? Thank you.